Nge-traditional leadership laba ngifuna ukuba clear. Ngakhuluma so komunye umnyaka ngikomtshazo, abantu bahamba bangicebela ku-Abednego. I'm bitter about that ngoba i-constitution le ngifuna ukuyibeka icace, ayibhalwanga koDaniel, asiyo yakoNoah, asiyo yakasomhlolo, ngeyelizwe. Angilalungelo lokuthi ngikhethe ukuthi ngithe ngifuna lokhu, njengangithe ngikhuluma ngathi akufanani leBhayibhili. Liyakuzwisisa Sibanda? AsoBhayibhili, njenge-traditional leader kufanele ukulandele lokhu. Uyafuna awufuni, yikho kunjani okukhona ngaphandle. Usufuna ukutshiyana lokuba ngu-traditional leader, uyabe uyeresigna khonapha, uyiwe indawo, uye Harare, njengalaba badinga uye Harare, bahamba amaframachini komathema lapho, ungagada ibhasikili kumbe ucele kulezi baziphiwa ngumlimi ezingabhontshiyo, uyefika khona ungazange ulahlekelwe ngolutho nje kuphela. Letiye ngizafika ngikuphe, kumbe uhle ubuye ukhile amanzi akho nxa uchapha umtsheleli, ngoba nxa uzofika ngikhaya kulomfulo okuthiwa ngumtsheleli, vela zakutsha amanzi phansi ayabe khona, sifike sikuphekele iti uthoba amaphaphu. Into le imi kanje, kuthiwa traditional leadership. Ababusi bomdabu. The institution status and the role of traditional leaders under customary law are recognized. Right, ugatsha lwababusi bomdabuko luyasekelwa kusisekelo sombuso. A traditional leader is responsible for performing the cultural, customary and traditional functions of a chief, head person or village head, as the case may be, for his or her community. Right, singathi umbusi womdabuko ngaba ngusobhuku kumbe uheadman kumbe uchief, angithi umsebenzi wakhe ngokugqugquzela into zamasiko lenhlalakahle kaZulu yalapho ahlala khona. Principles to be observed by traditional leaders. Okumele kwenziwe ngababusi bomdabuko. Traditional leaders must, I underline, must. Kumele, kufanele. Uyawazi ukuthi kuthiwa lapho kuthiwa kawulahleki khona, yikho okukhona la. Act in accordance with the constitution and the laws of Zimbabwe. Right, asebenze kuhambisana lesisekelo sombuso welizwe, kumbe asebenze ngokufanele ngendlela okubekwe ngayo kusisekelo sombuso. Observe the customs pertaining to traditional leadership and exercise their functions for the purposes for which the constitution of traditional leadership, traditional leadership, yes, is recognized by this constitution. Right, asebenze izinto zomdabuko ngendlela ezibekwe ngakhona kusisekelo sombuso. And they treat all persons within their areas equally and fairly. Abambe kumbe aphilisane labantu bakhe ngokulinganayo, ngokufananayo esigabeni sena leso akuso. Traditional leaders must not Ababusi bomdabuko kulokunye okungamelanga bakwenze. Must never be, kuthiwa must be members of any political party or in any way participate in partisan politics. Traditional leaders must not be members of any political party or in any way participate in partisan politics. Right, ababusi bomdabuko kakufanelanga batholakale besentweni zombusazwe kumbe zombangazwe. Ilungelo elilalo lanxa lilezikhipha, abanye lilala lizigqokile, ilungelo leli lizigqoke lize life lazo phandle, lingabonakali lizigqokile nalasikhipha se-political party, lekhadi anilalo futhi. Ngathi ngikhuluma ngisecholotsho, ngathi anilakhadi le-political party, kwangani ngenza into engumhlola, but i-constitution ayisimi. Ilungelo lami ngiyalazi, ngelokuyavota mhla ka-23. Lami ngizabe ngilinde ngikweyami isayidi ukuthi ibhiza lami elikhethileyo limi njani, kodwa soze umbone wenanga utshela ngithi bani votelela lokhu. Akutsho ukuthi kuthinta uMathema yedwa khonokho, kuthinta zonke izinduna zeZimbabwe, kuthinte bonke osabhuku, kuthinte bonke abalisa. Thina sitreat abantu bonke ngokufananayo, ngokulinganayo, ngoba ngabantu bethu sonke, ngoba bathi baba nxa bebuya kuwo. Angithi umntana wakho nxa iphenti yakhe idabukile, njengobaba kufanele ubone ukuthi uyichibela njani. Ngani ngikhuluma labantu abadala kathi kuyini okumanje? Eyinye lapha kuthiwa traditional leaders must not act in a partisan manner. Khona kade ngikhuluma ngokugqoka isikipha. Lokuthi ubonakale nihlezi lani mama. Kuthiwa namhla nihlezi lani lapha nihlezi labo bani. Hayi siyahlangana sibili. Impukane anti zahlangana zodwa zimweni la. Kodwa akasoze lithi siyakwenza into enephathi limbone khona ngapha. Hayi lokho nje aziliyezifela. Yini elaphuma le constitution ingangeni khona ngapha. There was half the time esasesitshelwa khona ngabokhomisa in some forums ze-politics besithi sixotshe osabhuku bonke abalandele abangala.